nach wat mir woren? freet de Paschtouer an der Mass. Wouhi soll et goen mat der kathoulescher Kierch? Och hien huet net méi all d'Äntwerten. D'Kierch am Duerf zeechent de Portrait vum Här Paschtouer am Duerf. Beim Owespatt am Duerfbistro treffen esou Traditioun a Glawen op Modernitéit a Skepsis. Ech si jo net géint d'Kierch, mee ech sinn awer och net méi mat hir. Prost! Op Hieber an op Geescht, an op hire Paschtouer an seng Parleit. Oh Merde! Rout-Wäiss-Gro, ouni Kommentar, ouni Filter, e Sonndeg vun hallwer 7 un hei op rtl.